Seo blaiseadh de scéalta na seachtaine Tuairisc, seachtain in leanú leis na hiarachtaí, sus cogaí a chaill, agus líon na marú in Gaza os ceann 20,000 inis. Tin lífeach daoine sa Gaeilge a léad go seasta idir 8,000 agus 35 bliain d'aois, de réir álas nua ón déanarú dearannach. Ceantar na nillan a Conamara an ceantar plana le teanga is mó sa Gaeltacht, inar thug daoine le fios go bhfuil Lord na Gaeilge go háhaid acu. Agus go dé a chairde tá duine as gach séisir astralach in éireann ina chaintear Gaeilge de réir i gcuirí an CSO. Sa tuaisceart curú dearú leis na caint na bhíorsúil faoi stormant chur gobar arís, nuair chur an DUP cosadacha faoin waragú a bhí a thairiscint. Ag fannacht ó chuí tá ardú 32 fan chéad tagtha le 8 mbliana nuas ar líon na nátaí teag fáil a go idithes trí Gaeilge. Agus gála chiú takeíochta don airneall le freastal ar an éalú sin a deirtar i dúrascail nua. Agus tá plúr na leor Gaeilge a fáisiú an 2023 ag ar léirmheastar Donal Ó Brianandoin. Tá leor stara, fiction, filiíochta agus nearta eile a másc buachanna na fáisiúireachta Gaeilge an mbliana. Fágus lean am mbliana le go leor géal aitheanta ar mhór a gcumas agus a sualcaí. Cibhníú orthú ar Tuairisc an seachtain seo. Agus leor santilíonn faoin bhéid tar siúlaige an seachtain seo, agus ag fáil faoi réir le cuairteoirt ar fáistí ar fud na cruinne. Tá ahan cineal teanga ag santi agus deir sé go bhfuil táhacht mhór le do hanga dúthais. Bannachtaí na nollag díobh go léir ó Tuairisc ar fad.